Lôn calon anggota dewan, dewan DPD, untuk Dayah Raya, untuk seluruh masyarakat Aceh, seluruh masyarakat DPD Dayah Raya, untuk koalisi nyang Gerindra dari Partai PA. Inoe hana lé muprang. Karena beukon hana lé muprang. Ka damé. Ka damé Aceh. Ka damé. Inoe lôn maka, nyoe lôn ketua Partai Aceh untuk Menara Meutan Buleuen. Tapi belum di Pangan Lipèe. Ya. Acara Ma Sugom Aceh. Tanggai padum acara? Acara buleuen 15. Buleuen 15. Buleuen 15, Pilkada 2022. Ya. Lôn bincang buleuen di lapangan Lipèe. Puna peugah, puna nyang ka sampaikan bak Mualem, watèe meurumpok Mualem, Mualem, pajan jak Lagan, untuk temuan ureueng Wanda, bak Namong Lapang, tapeumeunan Partai Aceh, untuk MoU Helsinki, meunyoe lôn anggota dewan, peugöt jalan bak abéh. Nyan lôn nyang buleuen na peugöt jalan bak. Nyoe lôn. Ha. Nyang buleuen anggota dewan. Assalamualaikum warahmatullahi. Lôn sampai jumpa calon anggota dewan DPD Dayah Raya. Ya. Muan. Ya. Ka.